les orgues. Seigneur, ces pèlerins des routes de la vie ont peiné tout le jour vers le terme divin. Au lieu des puits d'eau vive et des outres de vin, ils se désaltéraient au calice d'envie. Desséchés par le hâle et brûlés par le ciel, torrides, haletant de la soif infinie, ils ont bu, comme Christ en solente agonie, la mauvaise liqueur de vinaigre et de fiel. Sous les savantes mains d'atroces sagittaires, des flèches s'envolaient vers eux dans arcs inconnus, et d'invisibles fouets mordaient leurs torses nus, et du métal ardent coulait dans leurs artères. Ils marchaient pesamment sous le fait de leur croix, avec le seul espoir de ta bonté future, mais les loups de l'enfer guettent les créatures, et happent en chemin l'âme que tu m'écrois. L'inextinguible feu hurle dans la géhenne, et les damnés jetés aux abîmes grondants n'apaisent point la fin terrible de ses dents, et son gosier féroce est avivé de haine. N'écarte pas de toi les fidèles troupeaux. Le soir descend, après les heures sans prairie, voici l'instant rêvé des calmes bergeries. Ouvre, ô pasteur des morts, les bercailles de repos. Les violons. Seigneur, ces exilés de la seule patrie criaient vers toi du fond des gouffres ténébreux. Pitié, fais ruisseler des nuages sur eux, la source de splendeur promise en Samarie. Que la mort leur devienne un baptême, revêt leurs flancs martyrisés de robes de lumière, et donne leur essor dans la gloire première aux signes échappés au piège du mauvais. Magnifiques et purs, après la lutte rude, ils voleront vers les parterres triomphaux, où des lys, méprisant la morsure des faux, fleurissent dans la joie et la béatitude. Tandis que le soleil d'un ineffable été inonde d'or brûlant les roses et dilate les parfums épandus des coupes d'écarlate, et que l'éther subtil chante l'éternité. Rappelle au nid fermé les frissonnantes âmes, et les ailes d'amour monteront vers l'amant, à travers l'harmonie et l'éblouissement, des musiques, des voix, des splendeurs et des flammes. Et les siècles futurs et ceux qui ne sont plus tressailleront en toi d'une même allégresse, en ayant tel qu'un chant et tel qu'une caresse, frémir au ciel nouveau le vol blanc des élus. Les vivants. Seigneur, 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 impitoyable Maître, nous sommes là des jours et des soleils maudits. Épargne-nous délivrer l'horreur du paradis. Laisse les morts dormir en paix et ne plus être. Tant de clous ont percé leurs membres ici-bas, que nul flot baptismal rédempteur de leur peine ne laverait les maux et les douleurs humaines, et que ton repentir ne leur suffirait pas. Ils entendraient, au lieu des sublimes cantiques, flottant parmi l'encens des lys épanouis, monter de l'océan tumultueux des nuits, le râle inexpié des souffrances antiques,
rumeur d'airain, sanglots cruels d'un tympano, dont une main haineuse a secoué les cordes. Des souvenirs iraient de tes miséricordes, la voix de tes élus blasphémerait ton nom. Roi du ciel, reste seul dans ta gloire exécrée, formidable, sereine et libre de remords. Au bourreau des vivants, ne touche pas aux morts, et quand viendra pour nous la suprême vesprée, quand les vers rongeront les os de nos genoux, accorde notre chair en tardive clémence, non les vaines clartés, mais l'ombre, le silence, le sommeil et l'oubli de toi-même et de nous.